A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Ndamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siou maanc mienh nyei yietc zungv nzuih. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo you zauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih ging borqv nyei ziangh hoc, bun meih zauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu mbenc meih nyei sic. Yesu bun meih maaih meih jaax, ninh oix bun meih caux ninh maaih. Ziouv Yesu ziepc zuoqv gorngv daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dauh. Maaih maaih hnangv nyaanh yaac maaih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Maaih maaih hnangv nyaanh yaac maaih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Nyanc hopv lui-houx zeiz bun meih. Yesu dau, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh orqc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yaac jangx taux yietc zungv mienh muoz-doic buatc meih mbuo maaih camv dauh nyei dongh jorm hnyouv yaac muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh meih mbuo guangc jienv ziangh hoc ndau wuov muangx yaac jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, muangx Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc bun meih mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh haih hlo faaux yiem sienx fim ei jienv Ging-Sou njaaux nyei Ging-Sou laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie se Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih caux mbuo yiem leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih daaih buangh doic oc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo ndau wuov haih jiu tong gunv fungx fienx daaih caux jiu tong duqv nyei orqc. Ih hnoi se benx longx nyei hnoi dongh mbuo maaih qangx aengx nzuonx daaih. Yie hnamv daaih naaiv caamx nyei ziangh hoc se maaih camv nyungc nyei ndau wuov baengc, maaih camv nyungc nyei ndau wuov la'nyauv nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh se bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx. Weic naaiv mbuo haih jiex duqv mingh, mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux hnangv Yesu gorngv, mbuo mv zeiz kaux nyanc hopv nyei yungz maengc hnangv, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih maaih maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo oc, yietc zungv maaih hnyouv muangx naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc, yaac tov Ziouv ceix fuqv mienh muoz-doic dauh dauh dongh maaih buonc dengv jienv naaiv kang gong liuz aeqv, maaih buonc bun naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih haih fungx cuotv camv norm guoqv duqv haiz, haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem Gong-Zoh Sou. Mbuo aav lamh setv mueiz, aav lamh ziangx naaiv buonv Gong-Zoh Sou orqc, mv baac mbuo buatc naaiv buonv Gong-Zoh Sou zeiv longx haic nyei Ging-Sou orqc. Liuz mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc, yaac za'gengh buatc taux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai haengh douh zoux nyei gong hnangv haaix. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz naaiv ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih haaix nyungc bun mbuo duqv zuotc orqc, weic zuqc ninh mbuo yaac yiem nyei ziangh hoc caux mbuo yiem nyei ziangh hoc mv fih hnangv, mv baac dongh ninh mbuo buangh nyei nyungc baav fih hnangv haic mbuo dongh mbuo buangh nyei ih jaax hnoi. Fih hnangv nyei mbuo yaac zuqc kaux bangc Tin-Hungh cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo oix mangc yiem Gong-Zoh Sou 23 zaang da'yietv mingh taux da'hmz orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv hoqc orqc. Ging-Sou nyei waac se gorngv mbuo longc ziangh hoc camv benx mbuo njiec buonv yiem mbuo sienx fim nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv aengx haih hlo faaux. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se gorngv taux i nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc, fai i dauh mienh yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yiem 23 zaang da'yietv mingh taux da'hmz, mv baac yie tov doqc 22 zaang 30 wuov yiemc mingh caux jienv oc. Ninh yiem juangc norm hoc-dauh orqc. Da'nyeic hnoi, domh baeng-bieiv oix hiuv duqv Yiutai Mienh weic haaix diuc gox Baulo. Ninh ziouc heuc baeng jaiv nqoi limc yaac heuc sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv. Ninh ziouc dorh Baulo mingh souv jienv ninh mbuo nyei nza'hmien. Baulo nuqv-nuqv nyei mangc gunv sic wuic nyei mienh yaac gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie yiem naaiv seix zaangc taux ih hnoi, Tin-Hungh buatc yie hnangv haaix nor yiem, ei yie nyei kuv laangh fim yie zoux duqv horpc. Aa^naa^nie domh sai mienh heuc souv jienv Baulo nyei ga'hlen wuov deix mienh mbaix Baulo nyei nzuih. Baulo gorngv, Hmien nzueic hnyouv ciouv nyei mienh aac, Tin-Hungh yaac oix mbaix meih aqv. Meih zueiz naaic longc leiz-latc dunx yie nyei sic, mv baac meih ganh yaac zoux dorngc leiz-latc mbuox mienh mbaix yie. Souv Baulo nyei ga'hlen wuov deix mienh gorngv, Meih hnangv naaiv nor gorngv doqc Tin-Hungh nyei domh sai mienh. Baulo aengx gorngv, Domh gorx aac, yie maiv hiuv duqv ninh zoux domh sai mienh. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Maiv dungx gorngv doqc gunv baeqc fingx nyei jien. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo za'gengh maaih Ging-Sou nyei waac benx yie mbuo Iu-Mienh nyei waac, dongh koi Tin-Hungh nyei hnyouv, porv mengh Tin-Hungh nyei za'eix, bun yie mbuo baamh mienh zuiz-mienh haih bieqc hnyouv, haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih, haih sienx kaux meih duqv yietc liuz nyei maengc, sienx kaux meih duqv ziangh jienv. O Ziouv aac, naaiv se benx peix fuc haic nyei gong. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, nyei domh zingh en, dongh Tin-Hungh hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh, cingx daaih bun yie mbuo maaih lamh hnamv, mv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv zuqc mienv gunv, mv zuqc mienv hoic. Daaux nqaang yie mbuo hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv, se weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. O Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou tengx yie mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei en, liuz bun yie mbuo nyei sienx fim henv faaux, hlo faaux, aengx haih tengx duqv ganh dauh dongh maiv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx Tin-Hungh, weic zuqc sienx Tin-Hungh za'gengh longx jiex nyei, longx jiex nyei za'eix, dongh mbuo baamh mienh haih zoux duqv, dongh mbuo baamh mienh haih duqv bungx nqoi, haih maaih yietc liuz nyei maengc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo longc naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nyei sienx fim, hnamv taux yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, haih nitv fatv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh caux sienx nyei mienh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dor-ziec meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo maaih i nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mienh se dongh hoic mbuo nyei mienh, hoic mbuo, laanh mbuo, fai maiv a'hneiv mbuo nyei mienh, ging borqc mbuo, naaiv se da'yietv nyungc mienh. Liuz aengx maaih da'nyeic nyungc mienh se dongh tengx mbuo, korv-lienh mbuo, njoux mbuo nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc i nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz, Gong-Zoh 23 zaang naaiv, Baulo yiem jienv ndau wuov domh baeng-bieiv aengx caux sai mienh, aengx caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Yiem naaic mbuo buatc taux dauh domh sai mienh. Weic naaiv domh sai mienh zoux nyei sic se benx hnangv yietc dauh mienh dongh zoux hoic Baulo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux naaiv buonv Gong-Zoh sou, fai mbuo hnamv taux i laanh mienh yiem Baulo nyei maengc, maaih dauh se hoic ninh nyei mienh, aengx maaih dauh tengx ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc. Ei naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo cingx daaih buatc i dauh mienh fai i nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv se domh sai mienh. Ging-Sou gorngv naaiv dauh domh sai mienh heuc Aa^naa^nie. Maaih i dauh Aa^naa^nie dongh yiem Baulo nyei maengc. Naaiv deix i dauh Aa^naa^nie nyei eix leiz maiv fih hnangv. Mbuox fih hnangv mv baac ninh mbuo nyei maengc doix ngaanc maiv fih hnangv. Juangc mbuox mv baac mv juangc maengc. Juangc mbuox mv juangc eix leiz. Juangc mbuox mv baac mv juangc fiem-fingx. Weic naaiv mbuo se mangc gaax, da'yietv dauh Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem da'yietv yiemc nyei 13 zaang, Baulo nuqv-nuqv nyei mangc gunv sic wuic nyei mienh yaac gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie yiem naaiv seix zaangc taux ih hnoi Tin-Hungh buatc yie hnangv haaix nor yiem, ei yie nyei kuv laangh fim yie zoux duqv horpc. Da'nyeic wuov, Aa^naa^nie domh sai mienh heuc souv jienv Baulo nyei ga'hlen wuov deix mienh mbaix Baulo nyei nzuih. Naaiv dauh Aa^naa^nie benx domh sai mienh, benx da'yietv dauh Aa^naa^nie dongh mbuox mienh mbaix Baulo nyei nzuih. Weic haaix diuc ninh maaih naaiv nyungc eix leiz benx jienv domh sai mienh? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yiutai Mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong oix zuqc bangc sai mienh. Oix zuqc bangc sai mienh tengx buov ziec liuz daux gaux caux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv jangx benx mbu'ndongx mienh. Naaiv se sai mienh zoux nyei gong. Yiem naaic sai mienh mbu'ndongx ninh mbuo ginv dauh benx domh sai mienh fai zoux hlo gunv naaic deix sai mienh. Naaiv dauh Aa^naa^nie ninh benx domh sai mienh. Maaih mengh dauh zoux hlo nyei mienh, maaih gong-bou se dorh Yiutai Mienh caux Tin-Hungh jiu tong gorngv horpc, daux gaux caux Tin-Hungh, buov ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se ninh mbuo nyei gong, benx mbu'ndongx mienh. Mv baac ih zanc ninh zoux nyei gong, ninh zoux nyei jauv se hnangv haaix? Maiv gunv ninh maaih mbuox benx sai mienh, maaih gong benx domh sai mienh fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv baac ninh zoux nyei eix leiz maiv doix maiv hnangv ninh maaih nyei gong-bou. Ninh zoux nyei eix leiz maiv hnangv yietc aax sai mienh zoux nyei gong. Ninh horpc zuqc dorh mienh, tengx mienh daux gaux bun Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh korv-lienh. Ninh horpc zuqc jouh Tin-Hungh weic Yiutai Mienh. Ninh horpc zuqc jouh Tin-Hungh weic Baulo, tov Tin-Hungh guangc zuiz fai tov Tin-Hungh hnangv nor zeiz nyei fai? Mv baac daaux nzuonx ninh hnangv nor, ninh mbuox mienh mbaix Baulo nyei nzuih. Baulo zoux zingh ginx oix gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh maiv a'hneiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc domh sai mienh, naaiv dauh Aa^naa^nie, ninh nyei maengc se kungx hoic mienh nyei maengc hnangv. Zoux jienv domh sai mienh mv baac torngv jienv mienh, bun mienh mingh mv taux Tin-Hungh. Kungx hoic Baulo nyei maengc, maiv a'hneiv Baulo zoux zingh ginx, laanh jienv Baulo nyei sienx fim. Naaiv nyungc mienh mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Maiv gunv maaih mengh dauh zoux hlo zoux mbu'ndongx mienh, horpc zuqc zoux nyei buonc, horpc zuqc zoux nyei gong ninh maiv zoux. Daaux nzuonx ninh laanh jienv, torngv jienv bun mienh oix mingh lorz taux Tin-Hungh, mv baac hnangv nor maiv bun. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv nyungc mienh. Yie hnamv daaih Baulo maiv a'hneiv. Baulo gengh haiz hnyouv mun weic zuqc buangh naaiv dauh Aa^naa^nie. Yiem mbuo nyei ziangh maengc yie hnamv daaih mbuo yaac mv oix buatc naaiv nyungc mienh. Maaih naaiv nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc camv nyei. Naaiv dauh Aa^naa^nie horpc zuqc tengx Baulo, horpc zuqc tengx Yiutai Mienh, weic zuqc Baulo se Yiutai Mienh. Ninh horpc zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac daaux nzuonx ninh dengc Baulo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, Hmien nzueic hnyouv ciouv nyei mienh aah! Tin-Hungh yaac oix mbaix meih aqv. Meih zueiz naaic longc leiz-latc dunx yie nyei sic, mv baac meih ganh zoux dorngc leiz-latc mbuox mienh mbaix yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hmien nzueic hnyouv ciouv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv deix domh sai mienh zorng-zuqv nzueic, zoux hmien njang, zoux hmien bun mienh taaih mangc liuz maaih njang-laangc, nzueic haic, maaih mengh hoc haic, mv baac hnyouv ndo nyei yiem gu'nyuoz benx deic nyuoqc, benx waaic haic, ciouv haic, hnyouv ciouv haic hnangv hieh juv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu beiv Saadaan hnangv hieh juv bieqc daaih nimc Yesu nyei ba'gi yungh, mingh ndongc wuov hoic ba'gi yungh, betv guangc caangv ba'gi yungh. Naaiv nyungc hnyouv se mv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Hmien nzueic nyei, zorng-zuqv nzueic nyei, luih suoh-suoh nyei, ndaauv nyei, mangc liuz mienh maaih wuonh zaang nyei mienh, mv baac hnyouv aiv haic nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi zien haic nyei. Beih zaqc hnyouv njuotv yiem ih jaax hnoi lungh ndiev. Mbuo mouz laanh mienh cingx daaih zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh zaah mbuo nyei hnyouv. Domh sai mienh naaiv dauh Aa^naa^nie maiv kangv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc, maiv kangv bun Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv. Ninh oix gunv ninh ganh nyei hnyouv, ninh ganh zoux ei ninh nyei hnyouv, oix mbaix mienh mbaix, oix longc ninh nyei hatc maaz dingc mienh nyei zuiz longc. Mv baac hiuv duqv naaic horpc fai maiv horpc. Baulo cingx daaih gorngv, meih dingc yie nyei zuiz, mv baac meih ganh zoux dorngc leiz-latc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mienh zoux dorngc maiv duqv, mv baac ninh zoux dorngc maiv benx haaix nyungc. Maaih ziex nzunc mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Oix zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx benx hnangv naaiv dauh Aa^naa^nie domh sai mienh, hmien nzueic mv baac hnyouv ciouv. Mbuo nyei hnyouv horpc zuqc nzueic, hmien jieqv deix mv baac se gorngv hnyouv nzueic, Tin-Hungh a'hneiv. Ih jaax hnoi mbuo mienh hnamv taux beih zaangc camv nyei oc. Mbuo cingx daaih buatc maaih ga'naaiv dongh maaic daaih weic zorng-zuqv hmien nzueic, tengx hmien nduov mv bun gox, tengx hmien nzueic naaiv deix ga'naaiv maaic, maaih jaax-zinh liuz mienh yaac maaiz. Cingx daaih maaih mienh zoux mbu'zorng, zoux nzueic-baengx, zoux m'zing, zoux camv nyungc nyei bun ninh mangc nzueic nyei, zeiz nyei fai? Mv baac mienh nzengc camv, ndortv zinh ndortv nyaanh camv nyei weic zorng nzueic nyei jauv. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax, maaih mbu'ziex dauh gaamv duqv ndortv zinh ndortv nyaanh weic zorng lingh wuonh nyei jauv? Maaih nyei fai? Maaih nyei fai? Se mbuo gaamv duqv njiec buonv yiem lingh wuonh nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv bun haaix nyungc dongh bun mbuo leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo mv oix buangh naaiv nyungc Aa^naa^nie, mbuo mv oix buangh naaiv nyungc domh sai mienh. Mv baac nzunc baav yiem mbuo nyei ziangh maengc, nzunc baav zuqc buangh naaiv nyungc mienh. Naaiv nyungc mienh bun mbuo haih kaux bangc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh bun mbuo haih henv faaux, haih jorm faaux yiem sienx fim nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zuqc buangh, maaih camv dauh hnangv domh sai mienh oix torngv jienv mbuo nyei jauv, oix laanh mbuo nyei maengc, oix mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, souv wuonv, maiv nyiemc sueih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv zeiz daan maaih Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh hoic mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac Tin-Hungh yaac mbenc da'nyeic dauh Aa^naa^nie, naaic se benx sai-gorx wuov dauh Aa^naa^nie. Yesu nyei sai-gorx wuov dauh Aa^naa^nie. Mv zeiz Yesu nyei 12 dauh sai-gorx, mv baac Ging-Sou gorngv ninh benx yietc dauh sai-gorx, bun cing gorngv ninh yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh longx nyei mienh wuov dauh Aa^naa^nie. Mv dauh Aa^naa^nie mv zeiz hnangv domh sai mienh wuov dauh Aa^naa^nie. Maiv gunv ninh nyei mbuox fih hnangv, mv baac ninh nyei eix leiz, ninh mbuo nyei maengc maiv fih hnangv. Domh sai mienh wuov dauh Aa^naa^nie se kungx gunv mienh, hatc mienh, longc hatc maaz laanh Baulo nyei maengc. Mv baac da'nyeic naaiv dauh Aa^naa^nie dongh tengx Baulo sienx Yesu nyei wuov dauh Aa^naa^nie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc nzuonx yiem da'juov zaang da'10 mingh taux 19 yiemc, mbuo buatc taux naaiv dauh Aa^naa^nie hnangv nor daaih tengx Baulo. Liuz yiem 22 zaang yaac fih hnangv, yiem 14 mingh taux 18 gorngv, naaiv dauh Aa^naa^nie se dongh Tin-Hungh dorh ninh daaih, daaih tengx ninh, korv-lienh ninh wuov dauh Aa^naa^nie. Tin-Hungh mbuox ninh, mbuox naaiv dauh Aa^naa^nie, Ging-Sou gorngv, naaiv dauh Aa^naa^nie se dongh hnamv Tin-Hungh wuov dauh Aa^naa^nie. Se gorngv mbuo mangc yiem da'juov zaang, Ging-Sou gorngv yiem Gong-Zoh da'juov zaang da'10 mingh taux 19 gorngv, yiem Ndaa^matv^gatc Zingh maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Aa^naa^nie. Naaiv dauh Aa^naa^nie Tin-Hungh bun ninh buatc, heuc Tin-Hungh heuc ninh, ninh muangx yaac ei Ging-Sou nyei waac. Ninh ziouc mingh lorz Baulo, maiv gunv ninh gamh nziex, weic zuqc Baulo nyei mengh hoc se ndaangc ninh sienx Yesu naaic ciouv haic, hoic mienh. Mv baac ninh gaamv mingh weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei. Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Mingh taux wuov ninh buatc Baulo hnangv nor, ziouc gorngv mbuox Baulo, Saulo aah! Saulo youz aah! Dongh meih yiem ndaamv-jauv hinc buatc wuov dauh se dongh Yesu. Weic naaiv, naaiv dauh Aa^naa^nie se dongh tengx ninh benx Yesu nyei sai-gorx wuov dauh Aa^naa^nie se tengx ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, tengx ninh sienx Yesu, yaac daux gaux weic ninh wuov dauh Aa^naa^nie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Aa^naa^nie se benx dongh ceix mienh nyei maengc wuov dauh Aa^naa^nie. Mbuo horpc zuqc benx naaiv dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc benx naaiv dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh mienh, yiem jiu-baang mienh nyei maengc, ceix ninh mbuo nyei sienx fim, dorh ninh mbuo sienx Yesu, dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, dorh ninh mbuo henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx naaiv qiemx zuqc yiem mbuo nyei jiu-baang Qiemx zuqc maaih naaiv nyungc Aa^naa^nie yiem mbuo nyei ziangh maengc, zeiz nyei fai? Se gorngv yiem haaix norm jiu-baang maaih Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx yiem wuov norm jiu-baang camv, wuov norm jiu-baang duqv ceix faaux, mienh haih sienx Yesu wuonv faaux. Wuov norm jiu-baang maiv sienx nyei mienh oix duqv sienx Yesu. Wuov norm jiu-baang nyei mienh oix hlo faaux yiem sienx fim, aengx tengx mienh jiex wuom nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx bun mbuo jiu-baang mienh muoz fai yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mbu'ndongx qangx naaiv maaih naaiv dauh sai-gorx, maaih naaiv dauh Aa^naa^nie yiem mbuo mienh mbu'ndongx. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc Aa^naa^nie fai haaix dauh nyei ziangh maengc hnangv naaiv dauh Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx naaiv, maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh oix dorh mienh sienx Yesu. Maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh oix tengx mienh jiex wuom nyei leiz, oix tengx mienh mengh baeqc Yesu se Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix maaih naaiv nyungc Aa^naa^nie yiem mbuo nyei jiu-baang fai? Mbuo oix maaih naaiv nyungc Aa^naa^nie yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei fai? Fai mbuo oix maaih Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh? Se gorngv haaix norm jiu-baang maaih Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh, dongh kungx laanh sienx Yesu nyei mienh, kungx hoic sienx Yesu nyei mienh, fai maiv a'hneiv jiu-baang zoux nyei jauv, fai sienx Yesu nyei mienh zoux nyei jauv, hnangv naaic wuov norm jiu-baang la'nyauv. Wuov norm jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, fai sienx Yesu nyei mienh maaih doix-dekc jaax, weic zuqc maaih domh sai mienh wuov dauh Aa^naa^nie yiem wuov norm jiu-baang. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo ni mbuo nyei ziangh maengc, mbuo benx haaix dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh nyei ziangh maengc? Mbuo benx haaix dauh Aa^naa^nie? Mbuo benx dongh Yesu nyei sai-gorx wuov dauh Aa^naa^nie, fai mbuo benx dongh domh sai mienh wuov dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh nyei ziangh maengc, fai yiem mbuo yiem nyei jiu-baang? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ih hnoi se gorngv meih muangx haiz meih Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz, ih hnoi mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo benx haaix dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh mienh nyei ziangh maengc? I nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix bun haaix dauh Aa^naa^nie biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc, fai oix benx haaix dauh Aa^naa^nie yiem ganh dauh mienh nyei ziangh maengc, yiem mbuo yiem nyei jiu-baang? Tov Tin-Hungh tengx mbuo benx Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx, dongh muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh hatc mbuo nyei waac, heuc mbuo mingh tengx mienh sienx Tin-Hungh, heuc mbuo mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Mbuo a'hneiv suonc hnyouv liuz muangx Ging-Sou nyei waac, mingh tengx ganh dauh zieqv duqv Yesu se zoux njoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo qiemx zuqc Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx. Yesu yiem naaiv baamh gen, Yesu ginv 12 dauh sai-gorx. Cuotv liuz 12 dauh sai-gorx, aengx maaih ziex dauh, 70 dauh, aengx maaih ziex cin dauh dongh gan Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc. Liuz yiem naaic daaih maaih gong-zoh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Maaih mienh sienx Yesu goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix dauh sienx Yesu bun cing wuov dauh benx Yesu nyei sai-gorx. Taux ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev, ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu, meih se benx Yesu nyei sai-gorx. Ih hnoi yie sienx Yesu, yie se benx Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv Yesu nyei sai-gorx se dauh dauh mienh dongh sienx Yesu, gan Tin-Hungh fai gan Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo mv zeiz benx domh sai mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh benx domh sai mienh. Maaih leiz maaih mienh liepc daaih benx domh sai mienh mv baac maiv haih ceix mienh nyei maengc. Maaih jienv gong-bou benx mbu'ndongx mienh, horpc zuqc dorh mienh mingh lorz Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx mbaix mienh nyei maengc, doix-dekc hoic mienh nyei maengc. Horpc zuqc dorh mienh daaih taux Tin-Hungh, taux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac daaux nzuonx souv jienv benx mbu'ndongx mienh, laanh jienv maiv bun mienh oix bieqc taux Tin-Hungh, mienh oix daaih lorz taux Tin-Hungh, mienh oix lorz taux Ziouv Yesu. Wuov laanh mienh dangv jienv Tin-Hungh nyei jauv, maiv bun ganh dauh haih buatc Ziouv Yesu. Naaiv se domh sai mienh yiem Gong-Zoh 23 zaang da'yietv mingh taux da'hmz gorngv, naaiv dauh Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh, heuc souv jienv Baulo ga'hlen nyei mienh mbaix Baulo nyei nzuih. Hnamv mangc gaax mienh muoz-doic, naaiv nyungc eix leiz haih cuotv yiem mbuo nyei maengc se gorngv ih hnoi mbuo maiv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo yiem baamh gen nyei lungh ndiev, naaiv nyungc domh sai mienh nyei Aa^naa^nie haih maaih yiem mbuo nyei maengc, fai mbuo haih benx naaiv dauh domh sai mienh Aa^naa^nie yiem ganh dauh nyei maengc se gorngv mbuo maiv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo ganh aapv eix gunv mbuo, bun Saadaan gunv mbuo nor, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv dauh domh sai mienh, weic zuqc mbuo maiv buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei gong, kungx buatc baamh gen nyei jauv, aapv eix nyei jauv. Mbuo maiv haih gan Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, i dauh fai i nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mienh, domh sai mienh. Da'nyeic nyungc mienh benx sai-gorx. Mbuo fih hnangv nyei heuc Aa^naa^nie, mv baac i dauh mienh nyei maengc maiv fih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih mbuox benx Giduc mienh fih hnangv nyei. Ih hnoi mbuo duqv mbuox benx fin-saeng fih hnangv nyei. Ih hnoi mbuo duqv mbuox benx jiu-baang mienh muoz. Ih hnoi mbuo duqv mbuox benx sienx Yesu nyei Iu-Mienh fih hnangv nyei. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mv zeiz dauh dauh benx Yesu nyei sai-gorx. Ih hnoi se gorngv mbuo maaih mbuox benx Giduc mienh, bun mbuo za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx, muangx Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, dongh ceix mienh nyei maengc, dongh tengx mienh daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo za'gengh ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc naaiv dauh Aa^naa^nie, Ging-Sou gorngv ninh benx yietc dauh sienx longx, ninh benx yietc dauh dongh jouh Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv ninh dorh Baulo sienx liuz, mbuo buatc taux Baulo nyei maengc, Tin-Hungh hnangv nor longc ninh, weic zuqc ninh jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac. Ziouv mbuox ninh mingh lorz Baulo yiem Ndaa^matv^gatc, tengx ninh sienx, tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Aa^naa^nie hnangv nor, maiv gunv gamh nziex, mv baac ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo bun haaix nyungc gunv mbuo? Se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv dorh nor, Ging-Sou nyei waac joux-joux se gorngv Ging-Sou mbuox mbuo hnangv haaix zoux, maiv gunv maiv haih zoux, maiv maaih qaqv zoux duqv, mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo a'hneiv oix ei jienv zoux. Naaiv se maaih eix leiz mbuo benx Tin-Hungh nyei sai-gorx fai benx Yesu nyei sai-gorx oix ei Ging-Sou nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo maiv kangv bun Singx Lingh dorh nor, mbuo benx naaiv dauh domh sai mienh, maaih jienv leiz, nanv jienv leiz, mv baac mv zoux ei jienv leiz. Maaih jienv Ging-Sou nyei waac, nanv jienv Ging-Sou nyei waac, mv baac hnangv nor maiv zoux ei. Hmien nzueic mv baac hnyouv ciouv, kungx zorng beih zaangc, kungx zoux mangc daaih nzueic, kungx funx gorngv sienx Yesu mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv nyungc mienh camv haic. Nanv Ging-Sou nyei waac mv baac Ging-Sou nyei waac mv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Nanv jienv Ging-Sou mingh zoux leiz-baaix, mv baac yietc joux Ging-Sou nyei waac maiv haih taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv hmien nzueic hnyouv ciouv naaiv se eix leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx bun mbuo hmien nzueic liuz hnyouv ciouv. Mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei hnyouv suonc hnyouv longx ei Ging-Sou nyei waac hnangv Aa^naa^nie domh benx Yesu nyei sai-gorx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie oc, bun mbuo za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Mv daan benx Yesu nyei sai-gorx, se gorngv Tin-Hungh longc meih caux jiu-baang doic buangh zuqc haaix dauh, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx Aa^naa^nie dongh benx Yesu nyei sai-gorx yiem ganh dauh nyei maengc, tengx ninh mbuo sienx Tin-Hungh, tengx ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, tengx ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv meih yiem haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix norm laangz, yiem zuqc haaix norm mungv fai yiem haaix, tov Ziouv Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac orn meih nyei hnyouv, bun meih benx Yesu nyei sai-gorx hnangv naaiv dauh Aa^naa^nie dongh benx Yesu nyei sai-gorx yiem Ndaa^matv^gatc, tengx Baulo sienx Yesu, tengx ninh jiex wuom nyei leiz, ceix Baulo faaux daaih. Weic naaiv tov Ziouv nqaeqv jienv, mv dungx bun mbuo benx Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh. Benx sai mienh horpc zuqc dorh mienh mingh taux Tin-Hungh, horpc zuqc dorh mienh daaih taux Ziouv Yesu, mv baac mv zeiz laanh jienv mienh, maiv bun mienh mingh taux Tin-Hungh. Longc diqv dien ziangh hoc nzieqc nzingc hnyouv liuz, bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac dongh mbuo muangx liuz, Singx Lingh mbuox haaix nyungc mbuo, bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv liuz ei jienv zoux oc. Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh donv mbuo nyei maengc, mbuo muangx liuz Ging-Sou nyei waac, maaih haaix nyungc Tin-Hungh dongz mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc dongh mbuo oix nyiemc zuiz weic zuqc mbuo zoux daaih leih go Tin-Hungh nyei waac fai dorngc Tin-Hungh, mbuo gunv jiez gorn daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mv baac maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz oix goiv hnyouv, Tin-Hungh dongz mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc goiv hnyouv. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz mbuo zoux daaih longx nyei mv baac tuix bouc mv maaih qaqv, ih hnoi oix zuqc souv jiez sin daaih aengx borqv jienv zoux, mv dungx ngaih, souv jiez sin daaih aengx borqv jienv zoux kuv sic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac zien haic, maaih qaqv maaih hatc maaz yietc liuz maiv goiv yienc. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, tov meih korv-lienh longc naaiv deix zien leiz longc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, ziepc zuoqv nyei dorh mienh daaih taux Ziouv Yesu. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun maaih Aa^naa^nie dongh benx sai-gorx naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz camv jienv mingh, weic jiu-baang haih duqv ceix faaux, hlo faaux. Nqaeqv jienv dongh bun jiu-baang mienh muoz benx Aa^naa^nie dongh benx domh sai mienh, laanh zuqc jiu-baang doic maiv haih daaih taux Ziouv Yesu. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo nyei ziangh maengc benx Yesu nyei sai-gorx hnangv naaiv dauh Aa^naa^nie dongh tengx Baulo sienx Yesu, tengx ninh jiex wuom nyei leiz, bun ninh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, tov meih longc yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, maiv gunv yiem haaix, bun yie mbuo haih tengx mienh sienx Yesu, bun yie mbuo haih tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dorh ninh mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv baengh orn nyei oc. Aengx buangh jiex se gorngv maaih haaix nyungc oix jiu tong nor gunv a'hneiv nyei jiu tong bieqc daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.